Shalom. Tabi parhorasan mahu pasahat hami tuhamu aka amanami ina nami haanggi nang na pinaribot. Saluhut hita na hinalongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na tumangihon jami tamarhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe, manang akka natongon di pardalanan, tumopot akka ulauta, didongani, jala di pasu-pasu, Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au, sintua pelita tambun boru sinaga, rap dohot inang bibel Fro Juliani Tarihoran, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makhobasi partangyangan di Manogoton. Tapuka ma partangyangan ta, marhitena binoton di Parjamita. Martangyang mahita. Debata Jehovah amanami para siroha na sumurung, upuji hami ma goarmu di Manogoton, maka muletehon denggan ni basam dohot pangaramotionmu di ngulu nami. Di Manogoton, tagan sohu hobasi hami aka ulaw nami, jumolo mahami ro tu adopanmu martangyang tuho, jala tumangihon hatam. Di baheni, say parohai jala pargogoy mahami marhiteton di parbadia, laho manjakon, jala makangoluho katam, asa martua hami. Sesama dosa nami, asa di bagasan habadiau kami laho manjalo hatam nabadiai. Asimaroham di hami, say jalo matangyang nami marhite Yesus Kristus anakmi. Amen. Hatta ni Tuhata turpuk jamita dihita sadarion, tarsurat di Sada Korintus onom ayat sada rodi ayat 10 sada. Sada Korintus onom ayat sada rodi ayat 10 sada. Songonon mahata ni Tuhata. Adong do hape di tonga-tonga muna, namar parkaro dopak dongana. Gabehum iba namaruhum tu aka si pargedu, dada tu aka nabadia. Dang di botohamu, uhumon ni aka nabadia, dosogot portibion, jalamolo uhumon muna portibion, dang tukhamu manguhum siotik otiki. Dang di botohamu, ita manguhum sogot aka sucuruan, lam hata ugasan tanaon ma. Hape jupa adong dihamu parkaro taringot tu ugasan tanaon, di pauhupon hamu itu aka namarlea di huria. Napailahon hamu do hatakon, naso adong huroha dihamu nama roha. Nanggo sahalak, natarbayan manguhum dongan sama dongan. Namar parkaro do hape dongan sama dongan, jala dijolo ni aka naso porseai. Sandok hataluan munahian doi, anggo mar parkaro hamu sama hamu. Buasa sotagonan di tahun hamu naso uhum, buasa sotagonan dioloi hamu angatan. Hape hamu sendiri do mangarupa, jala mangangati, pola tu akka dongan. Naso di boto hamudo,
dang sitean harajaon ni debata anggo akka si pargedu. Unang hamulilu, dang sitean harajaon di debata akka permainan, akka sioloi aji-ajian, akka pangalakop, akka pangaluhuhi, nang akka namar jolmahon bawa. Songoni nang akka panako, akka parangat, akka sipar mabuk, akka pangisahi, nang akka pandobo. Jala akka si songoni dohamu debana jolo. Alai nungahamu diburi, nungahamu diparbadiai, jala dipitori. Mar hite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus, dohot mar hite-hite tondi ni debatata. Ondolan ni jamita, ima ayat siaa. Naso diboto hamudo, dang sitean harajaon di debata, anggo akasi pargedu? Hamu akka na hinaholongan di Tuhata Yesus Kristus, na manangihon hata ni debata, marhite radio pelita kasih di Manogoton. Sian ondolan di jamita, ima ayat sia anakin. Binahen ma pangibulan ni jamitaon, ima. Isedo sitean harajaon ni debata, hamu akana hinaholongan, jongjong do huria Korintus di tonga-tonga ni luat Korintus. Ima luat nama cairibur, namora. Jala huta na bolon, jala terbarita do hutaon, di akka hamajuon ni parbinotoan manang pangatusion. Tarbarita di hamajuon ni akka pangajarion, pakatayon, songoninang parbinotoan, lao mangadopi akka namar parkaro. Asa dada hurangan nasida di nasaragam ni basa-basa ni debata. Alani unang manian masa parbolaton di tonga-tonga nasida, binaen ni akka halobiani. Alai naing mahot di bagasan sadani roha, dohot sada pikiran, lumobi di tonga-tonga ni huria. Asa gabe halomuan ni debata nasida. Hape aha mana masa? Tarbege ni si Paulus masa parbolak-bolaton manang parsalisihan di tonga-tonga ni huriai. Adong ma namar parkaro nasada dopak donganna. Gabe hum ibana maruhum tu si pargeduk. Lapatan na dibuan ma parkaroi tuduru ni huria manang pengadilan. Dada tu akka nabadia manang dihuriai sendiri. Masama manguhum dongan sama dongan nasa huriai. Tunggabe sadahai lau polon dohape, molopola sianduru ni huriai, laho mangatasi akka namar parkaro di huria. Gabe mangalap lea doi tutonga-tonga ni huria. Ai molo diboan tuduru ni huriai, ima akan naso porsea. Naso mangatusi pangajaran ni Yesus. Naso mangatusi hasitongan, hatigoran, dohot holong. Nanaing dohonon disi, bohado bahenon ni akka naso porsiai lao mangatasi parkaroi. Da hamaloon nama di pangasahon,
Garyada olodo laos mangulahon hageduhon akana si songoni. Lam tamba ma persoalan. Masama ketidakadilan. Mangarupa jala mangangati. Molo akana morai, boi madapo pembelaan dohot hasit tongan. Ala boi tu horon na uhum tu ibana. Hape akana pogos, dang tarbahen ibana manuhor uhum, dalan paluahon ibana sian parkaroi, ala soadong bahenon na. Alani macay korasdo Paulus paingoton na sida. Naso adong huroa dihamu, naso marroha nang gosahalak. Hirasi soada do dibahen na sida, ragam ni basa-basa na siyan debata. Santok, dietong na sida do, hapistaran, hamaloon na sidai, boi laho manguhumi dongan sama dongan. Hape ikon botoon na sida do niyan. Molo tumpe di uhum portibion nasa parkaroi, uhumon ni akana badia do sogot portibion. Songon dia parngoluota di portibion, dohot do tu paruhuman ni Tuhani sogot. Ima namar tudu-tudu tu paruhuman sogot. Aka ise do sitean harajaon ni debata. Dang sitean harajaon ni debata aka si pargeduk. Ima namangguhumi dongan sama dongan. Aida ngadong nanggosada nasitong. Sudedo jolma adong hahurangan nabe. Tarlumobi ma namangolu dope di bagasan daging. Murah-murado tartait mangulahon dosa. Laos marpakorhon tudongan na asing. Gabe mangarugi idoi nang tudongan. Ia aka si pargeduki, ima aka namamitori ulaw dosa. Boido pitoran na aka parkaro ima ulaw dosai. Asal maadong parutungan na dapot ibana siyani. Isarana parkaro permainan, aka sioloy aji-ajian, aka pangalakup, pangalukluhi, aka namarjolmahon bawa. Panako, parangan, aka si parmabuk, aka pangisahi, nang aka pandobo. Boido sitong parulaw ni dijolo ni aka si pargeduk. Asal ma adong utung di ibana. Dada lao pasangap pendebatabe na sida disi. Alay lao mangaleay debata nama na sida disi. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ditonga-tonga ni punguan organisasi nang dihuriape. Boido masa persalisihan nang ragam ni parkaro manang persoalan. Masa do beda pendapat alani aka pakatayon di parapotan dohot akana asing. Adong do na marusaho laho pasitokon diri nabe. Pasitokon hata nang pambahenan nabe. Namardongakian gabe maralo. Dang marujung parkaroi. Olodo lam mangararati sahat tuna marpengadilan. Lam daoda me lam ngalima holongi. Dang jupang be roha na marsisalpuan di pambahenan. Dang jupang be ulaon na masijolo-joloani patupadame. Dang jupang be na masihaholongan.
Atong di dia ma parbue ni haporsiaon di Tuhani. Dada be laho pasangapon debata disi. Nunga dohot marlea Tuhani tabaen anggo so taula holongi. Marisuang ma ngolu na marhuriyai, marisuang ma nang haporsiota di Tuhani. Alani unang ma marlea tabahen Tuhani alani pangalahota. Ay nunga dipayas, nunga diburi, nunga diparbadiai jala dipitori hita, marhite-hite goareni Tuhan Yesus Kristus. Asa tarulaho kita ngolu na marsihaholongan, dohot na pajongjokot dame nang hasitongan. Ondo tanda ni halak sitean harajaon ni debata, naing ma masihaholongan. Sada edde panutup di hatorangan ni Jamitaon, ima sian buku ende HKBP nomor 688 ayat sada sahatu ayat tolu. Tuhan jojot do marsak dongaki huedeho kami ma. Songonima edde laho paujukon hatorangan diturpuki, sai di pasu-pasu tu hata mahita, patupahon holong tu samadongan. Amen martangiang mahita. Pinuji ma goarmu alede bata amanami para sirohana sumurung, jala mandok mauliate hami tuho ala naung dilehoko hatam dihami. Sahapon mai tu bagasan rohanami, parrohai jala pargogoy hami asamanoktong makaburjuhon, mangguruhon, dohot mangaradoti hatam. Marparange di bagasan habadiaon, di holong ni roha, di hati goran, di hasitongan, nang di hadamehon, bahen hasangapon di goarmu. Say pasu-pasu masude akan atumangihon hatam, marhite siaran radio Pelita Kasion. Say di pasu-pasu
manasida di aka ulaon manang usaha nasida, asa marhasil, asa marsangap guarmu, marhite panupakmu di ngolu nasida. Say pasu-pasu ma pangubati, na mangulahon, ulaon, pangubation tu akana marsahit, asa sumuang jala marhai pason. Apuli ma ale Tuhan akana masak, jala palua ma akana targogot. Asa marlas ni roha nasida mamuji pasangapon guarmu, alani pangurupionmu di nasida. Akup ni pasu-pasu ma radio pelita kasion, jala pake ma gabe ula-ula na hasea, laho mamaritahon barita nauli tu torop halak na makasiholi hatam na badiai. Pinuji magoarmu, say tangihon matangiang nami marhite anak kaholongan ni Roham, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Bibel Fro Juliani Tarihoran di nomor HP atau nomor WA 0813 7583 4274. Dan jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan setiap malam pukul 20 waktu Indonesia Barat. Renungan Harian Salum. Renungan Harian Salum ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruas serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau di nomor WA 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Baru Situmorang di nomor HP 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. HKBP Kernolong adalah gereja HKBP pertama di luar Pulau Sumatera dan tahun ini akan berusia 105 tahun. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 waktu Indonesia Barat, 2. Ibadah remaja pukul 7, 3. Ibadah umum pertama pukul 7 dengan berbahasa Indonesia, 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 dengan berbahasa Batak, dan terakhir, ibadah umum ketiga pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibel Fro Juliani Boru Tarihoran, dan bersama 26 orang Sintua. Tim doa. HKBP Kernolong memiliki tim doa. Bagi Anda yang memilih pergumulan dan sukacita serta ingin didoakan, dapat menghubungi kami Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manuru di nomor HP atau nomor WA 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Shalom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini.
kepada jemaat Tuhan interdenominasi, dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.